Pini adap porphai kep ra minute phlikep malom Arunachal Pradesh, Siang District, Singheng arong along Indian Army a helicopter klodam chok. Tuting a headquarter pen kilometer ingkoi ra pho ajak kahelo adim alongsi bangso a helicopter klodam choklo. Bangso India Army HAL Rudra helicopter keklo chok adim along non amat kepajokdunji aphan sai klembomlo. Bangso a helicopter keklodam lake Singheng arong mate ahavar alongsi keklodam ajok kepajokdunji aphan setame akesung dokoklo. Keklodam phir adim along pen langdam pulote Tuting a headquarter along pen kilometer ingkoi ra pho ajak kahelo dolang. Keklodam chok adim along an tovar keledam thor kavedet ajok haladak kedo arat aphan kepajokdunji aphan setame akesung nangdokoklo. Guwahati Defence Pro ahin pen kepachinipon athengke bangso a helicopter mate ALH keklodam lake adap porphai kep ra minute phlikep malom pusi thanpon. National Desk Report, Karbi Anglong Live.